Swasti prapta makadi ring singgih Ratu Betara, petapakan luring Pura Pejangan sasampun napak, durus nyujur genah niki ring sisi kaler. Inggih, nawegang pisan swasti prapta aturang titiang, makadi ring panyunggu, makadi ring pewayangan Ida Betara sasampun rauh, aturang titiang nyujur genah linggih dué ring sisi kelod. Inggih, menawi ring angga pecalang dué, genah sica mangda inggih prasida matetangan aturang titiang. Lang aturang kénten genah ring sisi kelod. Durus-durus galah katur jero. Malih kidik jero. Ngatrek, ngatrek kidik, hampura titiang. Nggih, mangda becik tur prasida dangan antuk malih jebos. Matetangan makadi ring pangayah-pangayah dué dané mangku, nggih. Ya, antuk punika nunas ica malih pisan. Mangda ledang. Nggih. Mundur malih kidik nggih. Awalnya, raga bagas tuh Bapak Ibu, para pemilihan, no, ngasal ke Banten. Dan raga lagi rumah, raga dengan senang hati. Awal pertama bentuk langsung empat. Ya, ya. Terus mana cuma sing maan dua kali waktu covid saja sing maan. Ya, lantur sané ring ajeng juru mangku. Nggih, di tempat makan, Bu. Nggih, ring pragina tabuh sampun dados gentos ipun tabuh duwé, nggih. Nggih, dané jero mangku sané ring pasamuan hidangan durus nglantur. Ring angga pepatih babah duwé, mangda ledang puniki. icén margi. Surya dumun Surya, nggih. Inggih, menawi sampun kemenakan Tunas titiang Ni Wayan Sayaga dumun sareng kalih ring ajeng Ida Betara sisi Bali. Margi puniki ring pragina tabuh dumun nggih. Nggih. Ngadeg dumun, ngadeg nggih. Sané nénten matetangan, nunas ica titiang mangda ledang icén galah. Nggih, jero pragina tabuh, durus sampun kawitin. Nggih, durus sampun aturang titiang. Wayangan Ida Batara masolah. Nggih, durus ledang masolah. Sané tiosan nunas ica mangda ngicén galah. Nggih. Titiang jujur genah linggih mangkin, jujur genah linggih soang-soang. Nggih, ampura titiang, ledang makadi ring pewayangan Ida Betara sami, aturang titiang nyujur genah linggih Ida soang-soang. Nggih, diantukan mangkin katur puniki ring angga bebah. Inggih, raris kantun puniki kalah dué, kembali ring angga bebah Duren Desa Puseh. Mangkin hampura titiang. Nggih, atur. Sampun pemawon puniki ring niki. Makadi uleman, jero pamangku, makadi ring taler pewayangan Ida Betara makasami sané sampun genah rauh puniki. Nyaksiang saha muputang minakadi pamilihan jadwal rahina mangkin. Inggih makadi titiang, ada dusun, dua pengapura, menawi